Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев 15-мӗш хут тӳрӗ лини ирттерчӗ. Вӑл 2 сехет те 26 минут тӑсӑлчӗ. Хальхинче чи вӑрӑмми пулчӗ. Ӑна Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн тытӑмне кӗрекен Тӑван радио тата Чӑваш наци радиора йӗркеленӗ. Мы приветствуем всех радиослушателей Национального радио и Тыван радио, а также всех, кто смотрит прямой эфир в социальной сети ВКонтакте в официальном сообществе Чувашская Республика. С вами на одной волне сегодня я, Татьяна Трофимова и моя коллега Надежда Андреева. Время подводить итоги. Начинается прямая линия главы Чувашии Олега Николаева. Чи пӗрремӗш ыйту тулли мар мобилизаципе кайнӑ салтакӑн мӑшӑрӗнчен Валерия Никитинӑран пулчӗ. Ачасене тӗрев парасси пирки ыйтрӗ. Ҫавӑн пекех регион ӗҫне тимлекен центртан килнӗ ҫивӗч ыйтусене те уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Раштав уйӑхӗнчи ҫулсем тавралӑха хӑтлӑх кӗртесси, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, кӑшӑл чир, социаллӑ пулӑшу тивӗҫлӗ шайра паманнипе кӑмӑлсӑр Чӑваш Енре пурӑнакансем. Ҫулталӑкра чи калаҫтаракан ыйтусем вара общество транспорчӗ, вӗрентӳ тытӑмӗнчи ҫитменлӗхсем, каяшсене вӑхӑтра илсе тухманни, хӑрушсӑрлӑхпа ҫыхӑннисем пулнӑ. ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш Республики пӗрлешӳре регионта пурӑнакансем ятарлӑ формӑпа усӑ курса хӑйсен ыйтӑвӗсене тӳрӗ лини валли хӑварнӑ. Пурӗ 210 ыйту пулчӗ. Вӗсенчен 80-шӗ колл-центртан пулчӗҫ. Тепӗр 83-шне ятарлӑ формӑпа ҫырса хӑварнӑ. Ытти аллӑшӗ социаллӑ сетьрен. Тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче Олег Николаев 30 ыйтӑва хуравлама пултарчӗ. Вуншар, пиншер ҫын хӑйсен ыйтӑвӗсемпе пирӗн патне тухса эпир вӗсен ыйтӑвӗсене пурнӑҫа кӗртни вӑл питӗ кирлӗ япала. Мӗншӗн тесен ҫулталӑка пиншер ҫын ытла ыйтӑвне пурнӑҫа кӗртсессӗн майӗпен-майӗпен вӗсем ҫак пирӗн влаҫ системине ӗненме пуҫлаҫҫӗ. Вот ҫак вӑл пирӗн мала аталанма питӗ кирлӗ, питӗ никӗслӗ япала. Ҫавӑнпа та, паллах, ӗнтӗ ҫакӑн пек тӳрӗ линисене пирӗн ытларах ирттермелле. Ҫавӑнпа эпир вӗсене ирттеретпӗр те. Эпӗ те, пирӗн правительство министрӗсем те тата муниципалитет пуҫлӑхӗсем те малалла та ҫавӑн пекех ӗҫлесе пырӑпӑр. Ҫӗнӗ шкулсем ҫӗклесси, тӑлӑхсене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтересси, тӑван чӗлхене упрасси, туризма аталантарасси, муниципалитетсен ертӳҫисене халӑх суйлани тата ытти ыйтусем пулчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев 2022 ҫула пӗтӗмлетнӗ май чи асра юлнӑ пулӑмсенчен Раҫҫейӗн ҫӗнӗ субъектсене кӗртнӗ тӗрленӗ карта, Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене чавнӑ ҫӗре хутшӑннӑ паттӑрсене халалласа Куславкка районӗнче уҫнӑ палӑк тата вӑл нумаях пулмасть асатте пулнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов, Бахтияр Велиев, Николай Скворцов.